Ya, kembali lagi bersama kita di sini dalam acara Festival Randai tingkat SLTA dan umum, yang mana hari ini sudah masuk kepada hari terakhir kegiatan kita. Nah, hari terakhir, malam terakhir kita sekarang. Cuaca hari ini gimana, Bang? Kalau untuk cuaca, dari langit sudah mengabarkan cuaca insya Allah aman sampai besok pagi. Tapi agak sedikit dingin ya kayaknya Iya, ya. dingin. Karena sikap dia kepadamu itu cukup dingin, ya. Karena cuaca hari ini agak-agak dingin. Tentu kita butuh yang bisa untuk memanaskan suasana tentunya. Nah, benar. Ya kan? Nah, secara kebetulan, nah sudah ada grup Randai yang sudah standby di posisinya Uni Winda. Oh, berarti udah ada nih Udah peserta dong. yang standby. Udah. Mana pesertanya ini ya? Nah, ada di sudut sebelah sana. Halo peserta. Ready? Oke. Mari kita sambut bersama-sama dan seraya kita menyaksikan penampilan Randai dari grup Ragi dan Lamo. Cek, cek. Ampun baribu kali, ampun rindi rila joma di kana irundi yang jolangka konyo ragu. Nandi kandi Randai disusun di kebun buah, sasarannya di dalam kota Sawalunto. Jari 10 nan kami susun pada panonton nan basamo Randai bamulai hanya lain
sabui curita sitirani ya di kampung rang sungai anak dema malin jayo anak dema malin jayo aluran diri sitirani anak dema malin cayo nan katunangan sultan pamunca nan katunangan sultan pamunca pada waktu masa itu tumbuh panganan masa itu lalu diimbau anak kandung Rondi yang bemulai hanyolai nak kandung irohan limpa peherumanan gadang sumara anjong parangina anak kamari malataga ado runggengan ka ayah sabu ado kabadan diri anak bukan denai ayah kandung di badan diri asiro tagamang darah ayah maimbau sarang bakini sakitkah badan ayah atau damam ngilukannya kok sakit dicarikan ube kok damam boleh dicarikan tawa sababkan dek ba itu nan salarui salamonanko ayah nan indah ado kamari rintang di rumah mudik saja di rumah mande nan mudo kini nak kandung setirohan kalau ba itu katu anak bukannya ayah sedang sakit ataupun damam mengilupannya mangkonyo anak ayah ibu sababnya anak ayah panggil jangan ada anak ayah katukan cikok diinge di kanak-kanak tak kalau masoda ulunya tak kalau musim saisu 3 bulan anak dalam rahim ibu idui nan sangi susah panah tak buka larang tahu di Kuantan ayah cuba pai kasinan
gatah barago nyanyi uang. Dek malang nasib ba itu juga nak. Duit cando itu juga. Ba musim puluh cangke di Solo. Ayahlah tiba di Kota Anau. Baru seminggu ayah di Sinan. Buah cangkeh lalangke puluh. Dietong-etong pancarian. Cukui sekadar ke mendingin-dingin cangku. Agaklah di masa itu musim penghujan. Atok tiri rasuak lah patah. Janjang lantai ditijak tajong kek pulau. Duit sulit pancarian susah. Rohani lagi masuk itu. Manangi ayah masuk itu nak. Mencari anak lahir dalam pesakitan. Tapi dia untung takadi Allah. Tak buka pencarian masuk itu. Lah taramu rumah tu dia nak kandung. Allah tabali barang sagalo cie. Allah tapagang sawana buta. Kini ba itu malah dia anak. Ayah lihat, ayah pandangi. Anak barang suah gadang juga. Bak kacang lah patwik bajunjuangan. Anak ke ayah pajodoan. Iyo jo diri sultan pamuncak. Kamanakan kandung dia bahaya badan ayah. Pulang ke bangku anak kandung. Ba pikiran tu dia anak. Ampunkan denai ayah kandung. Tasinta tagamang darah. Gumanta sagalo pasandian. Mendengarun diang ayah tadi. Sababkan baa tiba itu. Nan salarui salamonanko. Alun takana siang jauh malam. Alun tacintu patang jauh pagi. Badanan masih ketek baru. Beraso balun kelampauan. Kini ba itu hanya lain. Ko iyo ayah sayang karohani. Biarlah sikulah denai sambung. Itu nyo panape dari denai. Baa pikiran dari ayah. Nak kandung Siti Rohani. Sepanjang rundengan dari anak. Bana juga melatu. Tapi samantang pun ba itu nak. Karena awak anak gadis bak cando bungonan sadang kambang disiram ambun tengah malam disenggang panih tengah hari kok datang angin batiwi tangkai pemaci kok lape pulau jatuh ke tanah awak jadinya kajadi sarok kesudahannya bapiki anak tentang itu. Anulah ayah kandung nenek. Kalau ba itu kato ayah kaba apulo karohani. Karohani lawan ayah bakaris. Hati ayah ko ibu pulo. Cuman cie nama rusuh ya. Tantangan diri Sultan Mapangunca. Nyonan tahu dirancaknya. Sesuai bana junamonyo. Muncak ilia muncak kamu dia. Kasurau sekali tidur. Kamu saji sekali balun. Jiko pitilanjo indah ado. Inyo bakisah kanan jina. Samantang pun mbak itu ya. Tantangan pakaian denaiku. Iyo ka ayah juo denai sarahkan. Nak kandung Siti Rohani. Kalau ba itu katu anak sanang rasanya dalam hati nak saja di dalam kiro-kiro. Karena anak-anak gadis paci iman naik dari ayah. Gadis tabagi limu. Pertama gadis si layang-layang, kedua gadis si ayam putih, ketiga gadis saruk balai, keempat gadis langang hijau, kelima gadis babesar. Di antara nan lima tuna hanya cie ke anak pakai gadi bapusaku. Adapun gadi bapusaku nak diamnya di anjung tinggi ko indak kasumayang atau dipanggil ayah dulu bapan tangan turun dari rumah penyantun ke anak dagang penyayang ke anak ketek nan tuwo dihormati samu gadang bau bayu kalaulah itu nan tapakaina salamai hidup di dunia salamai hidup di akhirat santoso badan kamapai alah kataran kudi anak. Anulah ayah kandung denai mandanga pituah dari ayah bara kasanang dalam hati sajuk di dalam kiro-kiro kok
siang kajadi kapatungke, malam kakalang kajadi kalang ulu. Kadene paci ganggamare. Kalau ba itu kata anak, senang rasanya dalam hati, sejuk di dalam kira-kira. Kini ba itu malah di anak. Allah sapakai sagalo mama ataupun sanak jo saudara sabale hari bulan timbuh di sinan alek dilangsungkan. Kini ba itu malah di anak. Karena wakatuluhu ala ampit ibu, ayah sumayang malah dahulu. Tinggal anak sakutiko, ayah bajalan hanya lain. Katola putu inerun yang salah sailai sanang ala hati nana kandong si malin cayo la sudah nana kandong nan diajari Yonanda diri mati malin jayon lalu berjalan dengan dongeng sekali menuju rumah mama tanpa munja talago biru. Yonanda capek macan do bajalan de Allah lati bode mama jando nyokini tapi karumah de kandong sultan pamunca talago biru. nan sato tiba ma inyo di sina lalai langsung adimbau nana kandong inyo sekali rundiang ba mulai nana kandong ayo masuk itu ulai masuk itu. Manolah uyong Sultan Pamunca, kemanakan kanduang di badan ini. Uyong kemari malah tala, ado rundiangan kamamak sabu, ado ke badan diri uyong. Mama kanduang dek badan dene, mandang himbauan dari mama, sunyi rasanya hati dene. Apa kok sabab karenanya mama main bau musim bak kini, coba tarangkan bakeh dene, nak sanang di dalam hati, sajuk di dalam kira-kira. Manolah buyong Sultan Pamunca, mangkunya buyong mama panggil, sababnya buyong mama imbau, dan ada buyong mama kata. Mama lihat, mama pandangi, badan buyong bertambah kadang juga. Santan buyong perempuan, lapatui basuami, tapi dia buyong laki-laki, lapatui baru matang. Menurut pendapat dari mama, buyong ke mama pajodohan, iyo jo diri Siti Rohani, anak kandung di badan mama, baa pikiran dia buyong. Manolah mama junya dene, mandang kato dari mama, heranlah dene tentang itu. Sababkan ba ada itu kato putui mama berikan pihak ke badan diri den denai nan masih muda mata umur nan baru setahun jago darah nan balun setampuk pinang bapak carian pulau belum ado sio utang kok tumbuh mak
Mama juo kada pek malu. Anulah buyong Sultan Pamungca. Sepanjang rundingan dari buyong, bana juo malatun. Tapi samantang pun baik itu. Aduk ke badan diri mama. Badan barang suah tua juo. Tuo nambak tuo pisang. Menanti tabangan tibo. Ajalulah bilangan sampai. Barali dunia ke akhirat. Sayang ke buyong alun sampai. Pikirkan bana tu dek buyong. Mama kanduang dek badan dene. Kalau laba itu kata mama, kaba pulo kata dene. Manuri denai tentang itu mak. Banda juo pak kata orang. Sakali marangko dayung, 2-3 pulau talampau. Sakali membuka puro, 2-3 utang tabaye. Hanyo saketek nama rusua mak. Adok ka badan si rohani. Inyo nan tahu jo eloknya mak. Naik kok kanai kato kasa. Mbak pikir mama tentang itu. Manulah buyong Sultan Pamungca. Kalau itu kata buyong, senang rasanya dalam hati yung, sajak di dalam hirup-hirup. Tantangan diri si rohani, itu nan usah buyong pikiran. Lah ingek mama tentang itu. Hanya sebuah pesan dari mama. Karena buyong kajadi sumando orang, sumando tabagi limu. Pertama sumando apa pajah, kedua sumando kutu dapur, ketiga sumando langang hijau, keempat sumando lapik buru, kelima sumando nenek mama. Di antara na lima tu yo, hanya cie kebuyong pakai sumando nenek mama. Tahu jo ereng dengan gendeng, tahu jo dahanan kama impo, tahu jo rangtiang nan kama cucu. Panyantun ke anak dagang, penyayang ke anak ketek, nan tuo dihormati, samo gadang bau bayu. Kalaulah itu nan tapakai yo, salamai hidup di dunia, salamai hidup di akhirat, santoso badan kama pai, alah katarang kuda buyu. Mama kanduang dek badan dene. Sapanjang pitaruah mama baki dene tadi, dene pacik ganggam tagu, hindak ka dene sio-siokan. Kato tasarah pada mama. Kalau itu kata si Muncak, senang rasanya dalam hati, sejuk di dalam kira-kira. Kini itu hanya lain. Allah sepakai segala mama, ataupun sanak je saudara. Sabale hari bulan timbul, buyong ka dijapui orang, buyong ka jadi marah pulai. Kini itu malah dek buyong. Waktu asahlah ampit tibo, mama babalik malah dahulu. Tinggal buyong sakutiko, mama berjalan hanya lain. Malin cahayoy senang laraso di dalam hati. Di alia kaba maso itu alia kadiri si lembang alam oi kasih di hati si tiro hani. Mandang ngarundi yang lain dari ayah. Lalu diimbau masuk itu, diimbau inyo sekali oi rundi yang bamulai lai hanyo lai.
silembang alam, antikan langkah sakutiko. Antah denai tau diaga, antah tuan tau digara, denai taraga tuan datang. Oh tuan silembang alam, mangkonyo denai sampai di siko. Ado runjangan kadenai sampaikan, danga dek tuan elok-elok. Di hari sehari kapatang, denai diimbau ayah kandung. Ado pun runjangan dari beliau. Beliau baniai menjodohkan denai. Iyo jodiri Sultan Pamuncak. Dek denai takui ayah kaberang. Denai menurui tentang itu. Tapi naknyo hati denai bana. Sakit haram kato cinto. Kajadi jo Sultan Pamuncak. Allah Ta'ala nangka tahu. Kini ba itu hanya lain. Kok tuan kasih ka denai, kok tuan sayang ka rohani. Tunggunglah denai bawa tabang. Ba apa nape dari tuan? Dia kandung Siti Rohani, mandanga rundiang dari adik. Heranlah denai tentang itu. Pihak kabadan diri denai, biduk tirih nan kadi tompang, lautan lawe nan kadi hadang. Bapiki adik tentang itu. Oh tuan silembang alam, kapakan orang kapakan bali lalado. Ko anggan katokan anggan, usama racun hati saja. Tiba kadiri badan denai, oi sakin bangunan sati, sakin pusako dari bapak, buatan anak dari Subarang. Oi sakin amulah diri, biar di dado darata serak, nak sanang hati tuan Lembang. Dia kandung Siti Rohani. Usahlah adik tarabus saja. Urang parabo gadang kanai, urang panggamang mati jatuh. Danga de adik dene katokan. Nan gadih Siti Rohani, anak dek mama malin cayo, dek denai ganti pauji, bayi mantipi adik kironyo. Danga de adik dene katokan, pihak kapado diri denai, patah kapak batungkek paruh, kok ateh malambai langit, ke bawah sampai kapitalu. Rohani kadenai bau juo, Allah kasanang tu de rohani. Manulah tuan silembang alam, mandanga runjangan dari tuan, para kasanang dalam hati, sajuk di dalam kiro-kiro. Tiba kadiri badan denai, blagoncang bumi dipijak, mak raso dihoyak gampo, kok nyampang tuan maila, tangguanglah doso salamonyo. Kini ba itu hanya lain. Dek hari labaran mengkatang, urang di rumah kok came puluh, denai pulang malah dahulu, denai bajalan hanya lain. Sadang rohani barun yang tadi tanpa ada diri si Bakaudin, tanpa ada diri si Bakaudin, lorong kadiri si Bakaudin, koncola are Sultan Pamuncak.
tanpa lamun di kedai kopi lalu diimbau nyonan sekali rundi yang memulai masa itu. Ande, kama lah si muncak gue ya. Lah dari tadi dia mencari gue mah. Dek Ibrahim nih mah. Ada yang kaji nanti. Cak, udah lama udah sama Cak. Iya Din. Apa kabar Din? Hah? Apa kabar? Dari itu deh. Mana orang kedai kok? Ibrahim, kopi PC Ibrahim. Woi Din. Patut deh kopi pai, je nama minta. Anan mani minta sekali. Calik lah kan kulit angkau. Ala karya sadok bentuk balik berjamu. Cak. Selama musim panen kon Cak. Nan ditanam tu tak mau tumbuh Cak. Nan di Bali segala mahal. Payah hidup dengan gini kau Cak. Nyoba iko Madin. Duit ko bak cando roda. Sekali di atas, sekali di bawah. Kini Udin sarang di bawah Madin. Basabak lah Udin tu naik katil. Iya. Muncak lebu. Dek. Ya. Dek muncak lei mambok salunya Cak. Dek kita lah lama dak lah sebok dah. Baguro kita kat sebentar banyak Cak. Baguro mangga kok. Baguro baden dang. Woi, tu piambo tu. Kau itu ambil lah sama tu lei. Lurilah jalan kata rata menurun mangko mendaki bertanya denai wake muncak lai kok tiba-tiba mimpi malapehao muncak jadinya muncak jadinya. Watu angko Din. Ayo le bagurong ini kok. Alah, ambisilah salon tu dulu. Namanya aja bagurau. Ayolah. Ambil ya. Hari Jumat ke pasar Tanjung hari satu karao-rao burung jinak Allah mambu bang tanganlah panu dek bulunya malapehao muncak jadinya kau yang cerita ruang jadi nama kau mah ampak gurau jangan dia aja Den ang tahan makan kaki ni gurau. Woi, bercakap-cakap kalian kau. Apa yang kau cakap kau? Cakap kalian. Pada kata raporan dang. Dari tadi den caliak ang bagurau kecam. Bagurau ada jang sindia. Tiok badan dang den jang sindia. Apa kasih ang tu? Tapi itu den cak. Sabanan cak. Yang tadi tu iyo den tengah cak. Pasang ngaju bak aja deh kau. Bapa deh itu den cak. Tadi cak nampak bana dek talingoden tarang amana dek mator. Nampak bana dek matoden tarang dek talingoden. Iya itu cak. Maka aja Lembang. Bah cewek-cewek Cak. Inde, kalau bantu iko parangis Lembang alamku mambik malu den dalam nangari madin. Ang nanti nasi keren. Ada pe sosok darah Lembang alam dulu. Sosoknya Cak.
Lah dan pelo lah Ibrahim. Tunggu lo. Utang sama iya. Tadi kopi pahit cie, gorengan 2. 5.000. Ke 20. Bako 2.000. Utang lo Ibrahim. Utang ke utang sansai rendang mah. Lah dan pelo cie Ibrahim. Tunggu lo. Kok apa je putih di sungai kau din? Iya donde 2. Lah 7.000. Utang lo deh. Utang ke utang sansai rendang mah. Si baka udin dema tabilah rabo ondela kandung oi sultan pamunca ondela mama oi sultan pamunca lalu bajalan inyo sakali ondela mama oi inyo sakali dema tinggallah udin ondela kandung oi di gadai kopi ondela mama oi di gadai kopi. Puncak bajalan dema tampaklah lembang ondela kandung oi sadang menyumpi ondela mama oi sadang menyumpi lalu diimbau lai masuk itu ondela mama oi lai masuk itu dema rundiang mulai ondela kandung oi yonan sakali ondela mama oi yonan sakali. Sila mengalam lah ikut dapat nani cari lah ikut kanai burung disumpi denai mandanga berito dari orang sumpitan kira maik nan dulu ikut damak nan batua pinjamkan denai agak subantah untuk penembak burung nan liah burung dia teh kayak gadang bukannya burung dalam sangka alah kata orang tu dewa manolah waang sultan pamuncak tantangan sumpitan denai nanku indaklah buliah dipasalangkan sumpitan kira maik dari dulu dari ninyak moyang denai pihak kabadan diri muncak indaklah buliah dipasalangkan lancang bana waang mengecek kalau tak dapat dene manyalang tahan malah makan kakinanku
jaga. Pulang. Sedang baca de mama oi yo baku ampe datanglah orang de mama oi tukang padati cakak balarai de mama oi yo maso itu. Mama oi si lembang alam datanglah ulang dekat duang oi inyo sekali iba pikir juon de mama oi sambil berjalan. Dia kandung Siti Rohani, hentikan langkah sakutiku, ado barito kadenai kabakan. Oh Tuan Silambang Alam, apa kok garan nan terjadi? Apa kok garan nama rusuh? Mangkonyo datang sadang bakini. Dia kandung Siti Rohani, mangkonyo denai datang kamari, dang adik-adik denai katokan. Sehari kalam hari, denai sadang asik menyumpit, tibalah muncak masuk itu. Lalu menyalang sumpitan denai. Dek pintaknyo indak kabuliah, kandaknyo indak kabalaku. Sifat tibo tarajang datang. Sadang baca kak baku hampe, nampaklah muncak mencabik pisau. Untunglah lalu tukang padati, cakak balarai masuk itu. Kok indak dek mamak tukang padati, antah kabaah badan nambung. Oh Tuan Silambang Alam, kok nyampang mati badan Tuan? Mati dibunuh Sultan Pamuncak. Apa katenggang si Rohani? Dia kandung Siti Rohani. Kita pak arek malah janji, kita pasantung pasak nandungga, kita kalarek dari nagari. Kita cari masuk kutikonyo, lah baswo masuk kutikonyo, di sinan kita turun rumah. Kalau ba itu kata Tuan, denai menurut marintangan, tantangan masuk kutikonyo, biarlah denai memikirkan. Patang aku malam sinayan, sadang naik marapulai ke atas rumah, sadang talingah orang dapur. Isinan denai turun rumah, nanti dek Tuan di ujung jalan. Kok bak itu kata adik, lah sanang rasonyo dalam hati, sajuak di dalam kiro-kiro. Kalau ba itu hanya lai, dek hari lanarik sanjo, denai babalik hanya lai, denai bajalan lalu.
iyalah diri lembang alam duo jo diri sirohani tuana duo jo diri sirohani alia kaba maso itu alia kale si rohani duo jo diri si pamunca duo jo diri sultan munca ninda sanang lai baraso kasia kata ungkai iyo jo diri lembang alam tuana duo jo diri lembang alam deyo itu mandanga baritonyo deyo menuju Bukit Batu Bandang tampe panyamunan baduo surang banamo pandeka daram surang banamo pandeka rego kini tape kabuki Batu Bandang iyola diri lembang alam aharia tibo tarajang tibonde iyo Bukit Batu Gandang lu Bandeka. Yo Bandeka. Yo Batu Bandeka. Kini itu Bandeka. Bandeka duduk skor, ambo duduk skor. Jadi mereka pasti poin Bandeka. D. Bawa Bandeka. Tunggu. Woi Bandeka. Bawa Bandeka. Bunyi berjalan kaki Bandeka. Berjalan kaki Pak. Ayo Bandeka. Bunyi jajak kaki. Bunyi jajak kaki waktu Bandeka. Ma mereka lu akang kok. Di mereka. Kok mereka? Ya mereka. Woi,
manolah kalian nambah dua. Dari mano hendak ke mano? Bari asah kami nambah tanya. Iko pada mau buki batu kanang. Tampe rampanya menambah dua. Nan surang bana mau pendekar ego. Surang mana mau pendekar darah. Si anak nalusiko anda kang karam. Manolah mama nan baduo. Mama mak pendekar. Apo ko garan nan tak jadi. Mangkonyo mama marampeh marabi sajo. Daripada iko nan dipabwe. Elok karajo bayi nan di karajoan. Anak bincacau, anak semiang rimbo. Wah, angnan baru Pak Jahejo. Nama aja kami berdua. Anulah Tuan Silembang Alam. Indak mungkin inyo talawan. Inyo baduo Tuan Surang. Dia kandung Siti Rohani. Rancak ini menikah. Pasanang sajo malah hati. Sarahkan untung kanan kuasu. Maling kacik din. Baru madi tapi air. Awak kete akal pilihan utang sia akan membayi. Dalam ya mereka. Lagi mereka. Ba mereka. Ba. Lah, baba, nama dia. Awak mereka. Taruh rambut suara mereka. Ya, taruh rambut. Serupa ikona mau ucaplah anak zakutiko. Astagfirullahaladzim. Kok boleh nyek batanyo nak siana mau orang himbauan di kampung Johilaman cubo curai papakan bakainya. Nolah ini nan elok budi. Kami denai manamu Siti Rohani. Tuan denai manamu Silembang Alam. Kami datang dari lubuk sungai yang anda pai merantau ke Teluk Kuantan. Tetukar tungkenya Dan nasib malang tiba di kaminya. Batin dan Tuan Lembang di orang penyamun. Siapa nama anak Siti Rohani? Bitu penonton. Nak kandung Siti Rohani. Usah jalan di Pataruyan, nanti jalan singgahlah ke gubuk buru ini nak.
Bamalam semalam jodoh mana nola ini nanelo budi ndak usah ambulah singgah di hari masih berembang siang biarlah jalan ambo taruikan cuman cie pintanya denainya tantangan mai tuan denai ko iyo kayaknya juga denai sarahkan Koba itu kata anak tantangan mayat si lembang batu kambulo astagfirullahaladzim tagajai lidah ampare nyale babu astagfirullah manonya tadi tanya itu oh tantangan mayat si lembangan Allah belanya le selama kalau begitu katoi denai torihan perjalanan denai berjalan hanya lain pamenan lalo wari dedatuanan badu nan ko kurang tajalani jo maaf sajo kami ato buku ajo jangko nalati bosana oi batu sangka balantai batu bukit tinggi tak ada ngarami payo kumbuat ada ngalangang randai sagitu mela dulu sekian sajo dari kami talempong mair yang di belakang sana